Yenna-yas, sliɣ s tizya-w temmut, ugadeɣ ula d nekkini. Wagi ad tt-id-nawi s lmeɛna kan ɣef temlilit i d-yellan iḍelli gar Paradou akked l'USMA. Paradou irebḥen 5 yiswiyen ɣer 1 zdat l'USMA. D ayen, bien sûr, ara yessugden, surtout ara yessugden imferrǧen akked, yeɛni, la JSK en général. Acuɣer? Axaṭer timlilit i d-itteddun gar Paradou akked timlilit n la JSK i d-itteddun, wass wis 17 tiruɣa ad d-tili gar la JSK akked Paradou, dinna di Lezzayer, justement. Neẓra ma 5 juillet neɣ i Dda Lbiḍa, mazal ur d-iban ara. Donc, d yiwet n temlilit ara yesseɛben s waṭas i la JSK, imi Paradou terbeḥ iḍelli 5 yiswiyen ɣer 1 zdat l'USMA. Pourtant, l'USMA tewwi la coupe de la CAF, akken teẓram. Donc, voilà d acu i d-wwin ass-agi deg uɣmis n compétition. Donc, 5 yiswiyen, ma drus 5 yiswiyen. Anwi ten-id-yewwin aki? Ilaq la JSK ad tessurveiller imyuraren n la JSK, ad tessurveiller surtout Titraoui, Cassis, i d-yewwin, akka tettwalim, ula d netta yewwi-d dqiqa tis 46 u 2 ddqayeq. Tuluanga yewwi-d diɣen netta, Boulbina, akked Kouhili. Donc, c'est des joueurs ilaq ad surveiller tarbaɛt n la JSK di temlilit i d-itteddun akk dihina, di Lezzayer, bla ccek ahat di 5 juillet. D acu kan, avantage, la JSK tetturar mliḥ di 5 juillet, tagi d tamezwarut, tettawi-d de bons résultats dinna. Généralement, tettawi-d de bons résultats, surtout contre le Mouloudia. D acu kan, diɣenni, amek i s-qqaren, ula d la JSK, tikkelt-agi iɛeddan contre NC Magra, tefka-d yiwen wudem, imahat, imahat d udem ara yuɣalen d lɛali-t. Ayɣer? Axaṭer xas akken terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, meɛna aṭas les occasions i tḍeyyeɛ amer ten-id-tewwi. D'ailleurs, même Ɛezdin Ayt Judi yewwi-d awal fell-as, yebder-d kan yiwen umyurar, Berkan, iḍeyyɛen ma drus tlata les occasions, Mouaki iḍeyyeɛ, Boualia iḍeyyeɛ. Donc, voilà, plus un penalty imahat ur t-yeqbil ara l'arbitre, neɣ ur t-iwala ara. Lmuhim, tewwi tlata tneqqiḍin dakini, mais ayen d-yerran lwelha d les occasions i d-yeḍran deg unnar, amer ten-id-tewwi, les occasions-nni, amer d-tewwi la JSK les occasions-nni, ma wwin nnefṣ kan, nnefṣ, ad s-nini ṛṛbeɛ les occasions-nni, tili ad terbeḥ s waḥed n 4 yiswiyen ɣer ulac. Nettat terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, akken teẓram. Donc, ɛla ḥsab akka i d-nwala, Paradou, donc, turar mliḥ. Nwala diɣenni la synthèse i d-tefka tilivizyu n Lezzayer ɣef temlilit-akini, nwala-tt, uraren mliḥ. Imyuraren n Paradou d imyuraren meẓẓiyit, meẓẓiyit, 20 ans, 21 ans, ula akken ttazzalen mliḥ. Amer d lebɣi, ula d la JSK, c'est l'occasion ad tefk l'occasion, c'est l'occasion ad tefk l'occasion i yimyuraren-ines imeẓyanen, Axrib, amek i s-qqaren, Nayt Salem akked wiyaḍ nniḍen, ad sen-tefk l'occasion, atna di le milieu, xas ad d-awin match nul, xas maɛlic, lmuhim, c'est l'occasion ad uraren ula d nutni, imahat d widak-nni i d l'avenir n la JSK, au lieu les recrutements n wid meqqren, n wid ur tturaren ara i trebbuyaɛ nniḍen, serrḥen-asen, donc ad ten-id-rekrutin, umbeɛd kif kif, amer ad sleɛben wid n uxxam, i axir, d'ailleurs qqaren lweɛda yelhan, ad tt-ččen leqrib yesɛeqqen. Yella lemtel akkagi, meḥsub, ma tefkiḍ lweɛda, ad tebduḍ deg at wexxam i axir. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ṣṣbeḥ akini, le résultat akini, le pack, bien sûr, yettqelliq, imi la JSK ad turar timlilit i d-iteddun, ass wis 17, ass n 16 akini furar, février, ara d-tili temlilit akini, ma ahat i 5 juillet. Voilà. Pour le moment, le classement, akka d-tettwalim dakini, i d-tefka dakini compétition, la JSK attan deg umkan wis sebɛa s 25 n tneqqiḍin, le Paradou attan deg umkan wis tlata s 29 tneqqiḍin. Ad d-nawi akkit ttfaṣil ɣef wayen yeɛnan Paradou, ad d-nawi tameddit akini, neɣ azekka, ad d-nawi ttfaṣil akkit d acu i texdem tineggura-agi, tuɣal-d mliḥ Paradou. Donc, la JSK ad tesɛu iɣeblan, d acu tesɛa akka, mazal-as-id akka 4 ayyam ad theggi i temlilit i d-itteddun. Ncallah ad d-tawi un bon résultat. Balak ad awen-id-ssekneɣ dakini la journée akini, la journée d-itteddun, la 17e journée, donc tettwalim dakini la JSK ad terzu ar Paradou, donc PAC JSK. Ma la 18e journée, akka teẓram, ad terzu Xencla ar dakini, ad terzu ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu, anda ad turar d la JSK. C'est l'occasion diɣenni, ilaq ad tesken lmeǧhud-is. Nniɣ-awen nekkini ayen d-yerran lwelha-w, personnellement, c'est une analyse personnelle, le ratage, les buts-nni, c'est un signe belli d lɛali. C'est am akken d lfal ar zdat, imahat tarbaɛt n la JSK ad d-tuɣal, imi le nombre diɣenni, les occasions de but, yernu akken qqaren, c'est des occasions vraiment, cwiya kan akka ciṭuḥ, ad yuɣal c'est un but, malheureusement, il y a des ratages. Ilaq ad ḥadren ɣef la précipitation, ilaq ad ttemɛawanen diɣenni yimyuraren wway-gar-asen, u diɣenni ticki yiwen akka am yiwet l'occasion, Berkan yezmer ad d-yawi iswi s yiman-is, il a préféré ad yefk aballon i Buɛaliya, taggara ratin le but. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini di ṣṣbeḥ, spécialement wwiɣ-t-id ɣef match-agi n Paradou akked l'USMA. L'USMA i ixesren 5 yiswiyen ɣer 1. C'est quelque chose, hein. Ad teqqim deg umezruy. Ad d-nesmekti kan diɣenni Buxencuc yura, Buxencuc iruḥen di la JSK, i le mercato hivernal akini, iruḥ ussan akini, yurar timlilit akken ma tella. Ur umineɣ ara d netta ɣur d-ɣlint lɣelṭat i d-yellan, mais quand même, le club yewweḍ i teswiɛt ideg akkagi texṣer la JSK, texṣer l'USMA 5 yiswiyen ɣer 1 zdat le PAC. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ass-agi d asemmiḍ dakini ɣur-neɣ, kra yella ugeffur dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ass-agi wis 12 n furar neɣ février. Donc, d ayen lɛali, lfal lɛali diɣenni i tfellaḥt, win yebɣan ad xedmen tafellaḥt. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, ur tettut ara, ur tettut ara. Ma ur tabunim ara, abunit, plus diɣenni, la moindre des choses, ad txedmem un commentaire, ad txedmem la main magique-nni akkagi. J'aime neɣ je n'aime pas, ḍebbret iqerray-nwen, voilà. C'est la moindre des choses. Tanemmirt-nwen, ar tufat.